lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bien-aimés de Dieu et amis de partout, je souhaite que la joie de Dieu inonde votre cœur à jamais. Sur la nuit étincelante, tu viendras à nous des cieux. Ces deux vers, empreints de la poésie et du symbolisme religieux, évoquent la seconde venue de Jésus-Christ. Pour ceux et celles qui l'ignoreraient encore aujourd'hui, il s'agit d'un événement central dans la théologie chrétienne. Ces deux derniers vers de la pièce dépeignent une image grandiose et céleste de son retour en gloire. L'auteur, par ses vers, prend soin de souligner la gloire du Sauveur et sa puissance divine. L'analyse de chacun des éléments de cette dernière phrase nous permettra d'en saisir la profondeur et la richesse de sens. Adorons le Seigneur. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec des cœurs remplis d'espoir et de foi. Nous attendons avec impatience la gloire de ta venue parmi nous, lorsque, au tournant de l'histoire, Jésus nous reviendra des cieux. Que chaque jour qui passe nous rapproche un peu plus de ce moment glorieux, Seigneur. Aide-nous à vivre dans la lumière de ta promesse, à partager ton amour et à témoigner de ta grandeur. Dans les épreuves de la vie, rappelle-nous toujours ta puissance et ta magnificence et donne-nous, ô Dieu, la force de rester ferme dans notre foi. Que notre espérance à la venue de Christ illumine nos vies et inspire ceux et celles qui nous entourent. Nous prions pour que nous soyons des témoins fidèles de ta gloire, préparant nos cœurs et nos esprits pour le jour où nous verrons notre Sauveur revenir en triomphe. Merci Seigneur d'agréer notre prière. Dans le nom de Jésus, nous te l'adressons. Amen. Vers toi monte notre hommage, Fils de Dieu,
Sauveur, qui demeure d'âge en âge le refuge du pécheur. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. De toi vient la délivrance, tu payas notre rançon. C'est en toi qu'est l'espérance, la paix et la guérison. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Par ta divine parole, tu m'enseignes, tu m'instruis, et par l'Esprit qui console, sûrement tu me conduis. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Bientôt glorieuse attente, tu combleras tous nos vœux. Sur la nuit étincelante, tu viendras à nous des cieux. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Sur la nuit étincelante. Cette première partie de la phrase décrit le moyen de transport, si l'on peut dire, de Jésus lors de son retour. Une nuit étincelante. Plusieurs aspects méritent d'être soulignés. Qu'entend-on par la nuit? Dans la Bible, la nuée est souvent associée à la présence divine. On la retrouve lors de la traversée du désert par le peuple d'Israël, selon Exode chapitre 13, versets 21 et 22. On la retrouve lors de la transfiguration de Jésus en Matthieu chapitre 17, verset 5 et lors de l'ascension, Actes chapitre 1er, verset 9. Elle symbolise la gloire de Dieu, sa protection et sa manifestation. Le choix du mot nu plutôt que nuage suggère une forme plus éthérée et spirituelle, renforçant l'idée d'une présence divine. Il ne s'agit pas de n'importe quelle nuit, mais d'une étincelante. L'adjectif étincelante ajoute une dimension de splendeur et de lumière à la nuée. Il évoque la gloire divine, la pureté et la puissance. Je reprends pour vous. Cette expression, cet adjectif plutôt, évoque la gloire divine, la pureté et la puissance. Cette lumière éclatante contraste avec l'obscurité du monde. Elle annonce l'arrivée d'un être supérieur, porteur de vérité et de justice. L'étincellement peut aussi être interprété comme un signe visible et indéniable de la présence divine.
un spectacle grandiose qui ne peut être ignoré. Ensemble, la nuit étincelante crée une image saisissante de la manifestation divine. Elle n'est pas simplement un moyen de transport, mais un symbole de la gloire et de la puissance de Dieu. Elle annonce l'arrivée d'un être exceptionnel, Jésus-Christ. Amen. Bientôt glorieuse attente, tu combleras tous nos vœux. Sur la lune étincelante, tu viendras à nous des cieux. Loué soit ton amour, loué soit à jamais, ton nom Jésus, ta gloire et tes bienfaits. Loué soit ton amour, loué soit à jamais, ton nom, ta gloire et tes bienfaits. Tu viendras à nous des cieux. Cette seconde partie de la phrase en précise l'identité de celui qui arrive et le but de sa venue. Tu viendras. L'utilisation du futur simple viendra exprime une certitude, une promesse. Il ne s'agit pas d'une simple possibilité, mais d'un événement inéluctable. Cette certitude est un événement essentiel de l'espérance chrétienne. Le pronom tu, qui remplace Jésus, identifie clairement celui qui revient. Il s'agit du même Jésus qui a vécu sur terre, qui a enseigné et qui a été crucifié et qui est ressuscité. Le fait de le nommer par son nom personnel souligne son humanité et sa proximité avec les humains, malgré sa nature divine. Il viendra à nous. L'expression à nous indique que la venue de Jésus est dirigée vers un groupe spécifique, les croyants et croyantes, ceux et celles qui attendent son retour. À nous exprime une relation personnelle et intime entre Jésus et ses disciples. Cette venue n'est pas un événement personnel, mais une rencontre attendue et désirée. Des cieux. L'origine de Jésus est précisée. Des cieux. Cette indication souligne sa nature divine et sa provenance céleste. Nous n'avons pas affaire avec un simple homme, mais avec un être venu d'un autre monde, porteur d'un message et d'une mission divine. Somme toute, le ciel est souvent associé à la demeure de Dieu, à la perfection et à la transcendance. En résumé, cette seconde partie de la phrase affirme avec certitude la venue de Jésus, venu des cieux pour rencontrer ses disciples. Elle souligne à la fois son identité humaine et sa nature divine, ainsi que la relation personnelle qui l'unit à ceux et celles qui croient en lui. Amen. Sur les collines éternelles, je veux blanchir l'aube du jour. Serait-ce les gages fidèles, Seigneur, de ton prochain retour? Frères, levons les yeux en haut, veillons car Jésus vient bientôt.
chaîne, tarir la source de nos pleurs, et dans sa grâce souveraine, apaiser toutes nos douleurs. Frères, levons les yeux en haut, veillons car Jésus vient bientôt. Il vient du ciel, notre patrie, il nous apporte les trésors. D'un mot, ce prince de la vie va rendre la vie à nos morts. Frères, levons les yeux en haut, veillons car Jésus vient bientôt. Il vient, courage frère, attends ce beau jour de nos vœux, et délivrés de nos misères, prenons notre essor vers les cieux. Frères, levons les yeux en haut, veillons car Jésus vient bientôt. Interprétation globale. Ensemble, ces deux vers dépeignent une vision grandiose et poétique de la seconde venue de Jésus-Christ, le Sauveur du monde. Ils mettent en évidence sa gloire divine, sa puissance et sa relation personnelle avec ses disciples. La nuit étincelante en symbolise la manifestation de Dieu et la splendeur de sa présence, tandis que l'affirmation « Tu viendras » à nous des cieux exprime la certitude de son retour et le but de sa venue, rencontrer ceux qui l'attendent. Ces vers peuvent être interprétés de différentes manières, selon les convictions et les traditions de chacun. Certains y voient une description littérale d'un événement futur, tandis que d'autres y voient une image symbolique de la transformation spirituelle et de la révélation de la présence divine dans le monde. Quelle que soit l'interprétation, ces vers invitent à la contemplation, à l'espérance et à la préparation à la rencontre avec le divin. Ils rappellent la promesse de la venue de Jésus et l'importance de vivre en accord avec ses enseignements. Voilà, bien-aimés du Seigneur, pour cette poésie que dans son amour, Dieu a permis à l'un de ses serviteurs de nous léguer en héritage. Soyez richement bénis en Jésus-Christ le Sauveur. Amen.
Prions, Seigneur. Père céleste, Dieu tout-puissant, nous te bénissons pour ta promesse fidèle. Ton Fils Jésus-Christ reviendra des cieux en gloire. Il reviendra certainement comme il l'a dit. Que cette vérité illumine nos cœurs et fortifie notre foi. Seigneur Jésus, notre Rédempteur, tu es monté au ciel après avoir vaincu la mort et tu règnes à la droite du Père. Nous attendons avec joie ton retour triomphal quand les trompettes en retentiront, quand les morts en Christ ressusciteront et que nous serons enlevés à ta rencontre. Esprit Saint, consolateur, rappelle-nous sans cesse que ce monde passe, mais que ta parole et tes promesses demeurent. Donne-nous la sagesse pour veiller et prier, car nous ne connaissons ni le jour ni l'heure. Prépare nos cœurs à te rencontrer sans honte, en vivant dans la sainteté et l'amour. Père, dans l'attente de ce jour béni, affermis notre espérance quand les épreuves viennent. Éclaire nos choix pour qu'ils honorent ton nom. Unis ton Église dans la prière et la mission, afin que tous entendent l'Évangile avant ton retour. Nous te prions avec les mots de l'apôtre Jean. Amen. Viens, Seigneur Jésus. Amen. Viens, Seigneur Jésus. Les derniers mots de la Sainte Bible. Merci Seigneur Jésus, notre Sauveur et Roi des cieux. Amen. Chant s'élève, les yeux se tournent vers toi, se tournent vers toi. L'espoir est né, le cœur soupire après toi. Oui, après toi. En te voyant, nous retrouvons la force de vivre. Quand nous sommes en ta présence, nos craintes fuient, elles s'enfuient. Hosanna, Hosanna, tu es le roi, le sauveur, à toi la gloire et l'honneur. Hosanna, Hosanna, nous t'accueillons parmi nous, sois le bienvenu, ô Jésus. Entends le son des cœurs qui reviennent à toi, reviennent à toi. Dans ton royaume, les vies brisées sont restaurées, sont restaurées. En te voyant, nous retrouvons la force de vivre. Quand nous sommes en ta présence, nos craintes fuient, elles s'enfuient. Hosanna,
retrouvons la force de vivre. Quand nous sommes en ta présence, nos craintes fuient. En te voyant, nous retrouvons la force de vivre. Yeah! Quand nous sommes en ta présence, nos craintes fuient, elles s'enfuient. Hosanna, Hosanna, tu es le roi, le sauveur, à toi la gloire et l'honneur. Hosanna, Hosanna, nous t'accueillons parmi nous, sois le bienvenu, ô Jésus. Hosanna, Hosanna, tu es le roi, le sauveur, à toi la gloire et l'honneur. Hosanna, Hosanna, nous t'accueillons parmi nous, sois le bienvenu, ô Jésus. Sois le bienvenu. Hosanna, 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 Hosanna. Oh Jésus. À toi la gloire et l'honneur. Oh Jésus.